Nyob zoo, ntawm no kuv yog Li Mus Nkauj Hmoob Xeem Thoj. Xub tshuaj nej pom ntawm no yog ib xub tshuaj kho zoo tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug tau zoo tshaj plaws. Cov kab mob ntawm no muaj xws li noom nais thab, noom nais thiam, hom kaij, syphilis, xwb las, kas cees, kas li vas, thiab kev coj khaub ncaws dawb, txob khaus, tsw ntxhiab, tsw phem. Cov kab mob no ua rau muaj poog tshiab poog nro tawm ntawm koj qhov chaw mos, thiab ua rau koj hnov mob kub lug ntxim txhe ntawm koj qhov chaw mos tuaj, thiab ua rau tso zis kub kub ntxais ntxais ntsim ntsim, thiab yuav tawm pob xoo pob lossis nqaij hlav zoo li lub ib qaib tawm ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav hnov zoo li koob nkaug nkaug, nqaij laim laim chuag chuag leeg, thiab zoo li muaj mob qaib nkag ntawm ib ce tab sis koj ntsia tsis pom. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tseem ua rau koj hnov tau hais tias kub kub xib tes xib taw thiab kub kub plab mog. Yog nej leej twg muaj tus kab mob zoo li kuv hais los no es twb kho kho los lawm tab sis zoo tsis tu qab, qhia rau koj hais tias kuv muaj ib tug kua dej kua tshuaj uas tuaj yeem kho tau, xws li kuv tus tshuaj ua los ntawm cuaj yam kua dej kua tshuaj. Thaum koj noj mus lawm tus tshuaj no yuav pab mus tua cov xwb las, xwb bacteria lossis cov kab taug nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev lossis koj cov roj ntsha kom tuag mus, thiab yuav mus pab xab phum khum kas phum tab has rau koj lub nruab nrog cev kom muaj zog tuaj. Yog tias nej leej twg xav paub txog kuv tus tshuaj kom tsev meej tshaj no, txhob ua siab deb, tuaj yeem hu rau kuv tus npawb xov tooj 030 937 002 rau, kuv txaus siab yuav xa kuv tus tshuaj tuaj rau koj nrog kho ua ke. Ua tsaug ntau.